Mosachedwetsa tikupatsanitu update yokhuzana ndi maiko lini Zamba. Kodi zikuyenda bwanji lero ndi update yathu yoyamba itu ikukamba zotere kunena kuti achibaletu mukhoza kumaona mukanemamo kunena kuti amenewo Anai mai Zamba akufika ku Khothi. Inde akafikadi ku Khothi nanga kumeneko akuti zikuyenda komotani pakanali pano pa ndizonena kuti mlandu unakali mkati nthawi yomweno tikulekodayi ya amai Zamba ndizoti kumeneko pajatu mlandu wawo uja ndizoti ndiodziwika kale tionena kuti adafotokozera mbali imodzi ya mlandu tairo ya mlandu adagwisa ntchito ofesi molakwika ndi Alowano mu Khothi mmenemo apatsano nde kuti I think masiku 14 akutero kuti akakhale pasi ndikapanga ziganizo bwinobwino kodi mlandu umene wakuvomera kapena kukana zatengerabe kuti 14 days kuti apange zimenezo makosana nkhani mene ndi oloyene sinandivekere bwino ndezomwe tipanga tigazabe chakumaperoku komano ndekuti panopa mlandu unakapitirira maloya tsopano amai Zambawa apempha belo kunena kuti anangasi apatafikano pa Khothi client iru mpatseni belo fatikayang'ananso ndi nthawi yonena kuti akhale m'manja mwa polisi 48 hours ndekuti yatani yadutsa ndi apa mukamamusunga mukhalabe monena kuti mukumusungabe mwina mwake mumuphwanyira malamulo ufulu malinga ndi malamulo fa malamulo amene kuti 48 hours ndekuti client akwene apasidwe changa kapena munthu amene azengedwa mlandu akhoza kulembera belo ndino kutenga ndi mmene jaji angaweruzire belo ikhoza kuperekedwa kapena hayi akuvinavina mmenemo padza zimakhala choncho ndithu akukunde kuti adumphire uku choncho ukuso adzakhe ngati akutsutsa madebate yawo za mu Khothi izo tikhati kupatsiranso bwinobwino kuti nokoti chiganizo chapangidwa ndichotani kwapakanali pano pa zili motero ayi ona ngati kwapitatu anthu ena akachibale awo ndenotero kuti akapange support amai Zamba komano nkhani yomwe tiwafati kambiyane pano magayi ndionena kuti mai Zamba akupatsidwa 14 days kunena kuti ayankhe mlandu kuvomera kapena kukana zona makosana 14 days let's be serious dziko lathu lipena pake timasowekera serious. This is not only izi zinthu sizoona iyayi sitingamakhale kumanena zonena kuti mulandu mukampase munthu 14 days yonseyo ya ntchito yanji lero litangomuzani Zamba iwe kodi ukukana mlandu ukuvomera ayankhe lero lomwe linoli ndikukana kapena ndikuvomera next stage koma apapa ndekuti stage imeneyi ndekuti dikire masiku 14 teteyo ndekuti adzayankhe iyi kena kono TNT mitseka ya Khothi tidikireso masiku chani miyezi chani basi ndimawerenga ma comments fans ina yake malemba ma comments pano pa Justin Tech Malawi ikunena kuti apa basi mlandu ukangolowa mu Khothi basi watha mlandu watha ukatero ukangolowa mu Khothi basi mene baba ndekuti chani asampirise mu Khothi amene yefati kusozori mu Khothi makango chedwesa china iso ikakhanda kuti yathatu mphamvu semmanama magayi ife we share in your thoughts mene mukuzonera zinthu zifeyo ndotiso tikutani tikuziona moti ndi zimene zochitika basi this is not on magayi munthu akapalamula akuyenera nde kuti aziyankha mlandu wake ende musamachedwese ngati iyeyo sanalakwise ndekuti Khothi soli mmasula ndi ntchito ya Khothi reme koma kumeneko kumuchedwese kodi mmachedwesa zichana anthu kapena makhaso mwaja mabanzi ngati majaji ndi maloya makhala amene muke milambali yabo kapena mwaja mabanzi so ena ake kubali koko kuti muzichedwesa izi zopyesa mtima ka ndeti mono chiyambireni kumanga anthu andale simuzamvako zonena kuti iyayi chigamulo chaperekedwa ndeti kukambaso tungakhale fans ya ku DPP imene namangidwa milandu yawo imangopezeka yungukhala ajajeni magayi wangati muli ndi maumboni mukajaja tidziwe chilungamo pamene papa koma we can't go on like this milandu ya magayi amene akungopanga zoti iyeyo runde basi kumaliro ana bafoni zimayiyo mlandu osachedwa mwaugamula zomakhala zili chani this is selective kukunde ndikupanga select kusankha tsopano we select kuti milandu yakuti poti ngosadziwika ndi iwo ngaraba foni kumaliro ndakwenera achajidwe pompo iyayi ndekuti nzimayi uyoyo amene anacheka mamuna wake kumaliseche ndileza la amene yonso ndionena kuti musachedwe naye nkhani yake tiyeni ivungeni pa Khothi mu judge amene fola kwa ndiye pompo munthu akutana akuchajidwa zaka mwakuti kundende komano mbava zomweno zikuba ndalama zaboma mbava zimene zikusokoneza ndendi kumazika apatseni masiku 14
kuti no ajeni adzavomere mlandu kapena kukana zona zimenezo. That's not fair. Kodi ndi kuti ndi chilungamo cha mtundu wanji chimenechi? Where is justice here? How do you define justice? Kodi no chilungamo apa pande mmachipanga define motani? Chifukwa kuti chilungamo chikwenera kuti no chisamayang'ane nkhope ya. Chilungamo cha mtundu wanji chomayang'ana nkhope. Mukangomanga no fans yomwe ndi andale ndiye basi chedwesano. Nde muzilandira so masalale ngati majaji amene mugwira ntchito mmakotimo. Guys, masalale mukulandirano pa ntchito yake yotani? Mukakumbukira dzulo menene makamba nkhani ya Joma kunena kuti masistera anayikonda kwambiri mene Joma kuyigwirira ntchito yake ndakufuna apange chana join apange naye partnership. Nazabweresa point yonena kuti magayi mameya ambiri sakugwira ntchito m'maofesi. They are sleeping and this is what ndiwo okhawa ndi magayi ambiri amene akugwira ntchito mboma. Kodi izi zimene tikuzinena zikuchitika ku Khothi. People sleeping on their jobs. And then pamapero penipeni mukamfunse kuti judge amene amayandira ndalama zingati. Magama amayandira ndalama zochuluka kwambiri. Amayandira ndalama zochuluka tuphamwamwa. Unoti kodi inuyo mwapanga deliver zotani? Timati ino tsopano tikamapereka ano tsopano masalale wa bwanji mbomamu. Titawunikiranso kunena kuti tidzipereka based on performance. Kodi iye wagwira ntchito motani? Tionetse malizatsi yako. Ukatoneza malizatsi yako amene zomwe watulutsa ano. Kuti ndapanga zotere izi ndizi mukhozoona zolozeka. Kena akuona tikati kuti dzimupatsa ano malipiro ake. Koma ngati sangaonetse malizatsi mwezi umenewo magayi yentimdani timuze zonena kuti wewe ungolandira 100,000. Basi ndi kuti no tikati kuti pangiso zonena kuti no these guys should be working, otherwise apapa ndine sinduvesetsaya. And sinkhani zokhaza khani zimkhothi zikamkhaza anthu andali zichedwe. This is frustrating. This is not on. This is not okay, my guy. Ino mukuiona bwanji ino tatuzane maganizo anu mu comment section pa nkhani imene iyi makamaka yonero tataringe masiku 14 kuti no azayankhe mlandu ndino mukamaluza maganizo amene osalaso kulemekeza maganizo anzathu. Be assured tikhala kubweretseranso na update makamaka kuti no kodi no zathera bwanji amayi amene wa mu Khothi akuti.